asa di bagasat tikope di naung sahat nami dia namamu di bagasat tikyon di haroro nami Tuhan mau baru nami masalah seluruhan nami huilah nami do penyambudak muna masauli jana masaringgan alanima di parsauto nama tadi batama di bunga tawon akan seniroha pasu-pasu na kurang upar roha nasional mau nanti mah so ini masuk patujolo ni hata nami Tuhan mau baru nami alani ala berlanjut mah di haroro nami buha syukur nami mah Tuhan baru nami Juru berjuru Muhammad ulang Roma sobat juru muna Usik nami naik manoba si matuan nami nang nami tulang nami sarud opung nami bama jawab kusi kami marhite hata muna na madok marsoba alay songon hata na tutua dutur dakadak ka mangihu ebeng inna roha mu marsoba bikamulas roha nami ibasa hata mu dohot ebeng jadi magati mari tu hatta kami matutua kana nula muna siru pinaha muna pasu-pasu na matari bata marsika akan dauli na lingkar na papayana muna jadi bol tu kata magati mo basa hata mi ang koruda nasmarwa muna jadi ope ana naing pamohon baru tamahita rakdo helata tiko ku baca tapi coba jolo tu hula-hulai rajai marbung naik golan dohot tu sudi hula-hulai namanya ala naik pohorot tama boruta helata songoni doh aka abang boruta na boruta jadi pangiduan parmusi disoro hami nakalason daulin adenggan napacok-cok persaripeon iya anak nami nima baru nami rak dohela nami ala nima rodo kami sudah dison dina marhamarang rak doh hula-hula rak dok sudah tidak lihat dulu ala ni baik baju musisi tortoran nami basai dengan jala pasu-pasu na gudang baik bu par musik baik nama baik jadi
Tur di atas siaran Nako Tur dirubah siaran Ayat tanah sinari doi Ayu kape satu kidoi Ayat tanah sinari doi Ayu kape satu kidoi Oh yeah Oh harus dia Ayo manuku maaliho Apa sopi Nunga bekas di bodoh Harus dia Harus dia Naporo, bolo tuppe, si haroro nami, horan, hera nami, buru nami, umolo nami, ba, langsung naruh hanya kamang bor nade, bodiba, dia kan orang hamarangki, tapi mah tu buru nami, arong nagsido horong muna tapay hau makan uli. Adorok sa hubita hami godang nami. Saat so bita-bita manga. Wala te. Non. Tidak. Alay siya do sirohat tama. Dihamu bolohita amang naga marpariban mahita. Ido. Lasrohan nami mamerek kamu. Ala kuberek kami pertongjong mo imana majalo pasu-pasu perbogason ang ginami manang pariban nami siya turun itu hatta lasrohamu nakining mayudur hod tu gareja alai bolo tuppe holak kata mauliate kudoko kami tu hamu na tua-tua ni pariban nami on las marohamu nung aipe di hamu pariban nami kami adong don paribanmu marga marbut adong marga malau adong marga naibaho ay subbesdi pas masangon ido na tua-tua sinua bulu uban nalas sinua pertuturon uban na horas ido na tua-tua godang rating ni bulu godang agdo rating ni jolma isumay imana hudok konote alay di hope pariban nami bawa do pariban nami boru ulaw mo masayuli masaleket alay manang buhape huboto hami ceritana da na tua-tua tong ngalaw alay kon marningo doho to hahagim akan natinggal pada pasubi atik pe manang ipangarap to ako alay asay oloy paribakui martami ang mahami to martari bata tubo nanak mahutua boru asa dong amu mayat to matua bolo petung ano iharoro nami atay nanguda ay di nanguda na matuay om manana barum natinggal niyasan nai iramuni yasan nai bolo petung songonian non pangalianan nami tuho las marohan dah unang isok-isok ito ang hamin non ebeng nami dang ado amang permusik Gaming gabi. naing Roma hami mamohol pariban nami on baca mang naho persusi ada orang negosyo hidup Kau, kita maya, kita
untuk sayang. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk bidang insoskopnya, bayar dengan piring gantung, ikat kasih tanda dengan air, terus masuk bidangnya. Sokok anak kering-kering, masuk bidang insoskopnya, bayar dengan piring gantung, ikat kasih tanda dengan air, terus masuk bidangnya. Masuk bidang insoskopnya, bayar dengan piring gantung, ikat kasih tanda dengan air, terus masuk bidangnya. Masuk bidang insoskopnya, bayar dengan piring gantung, ikat kasih tanda dengan alat, langsung masuk bidangnya. Jadi si Allah seniroha asa hidup na tua-tua lau mana lungun ro mana jagar berketepatan pariban na miyong macalo pasu-pasu parabugason nakinig siya zore tu hatta siya palipi baik jangan ngasau pator hami pariban na miyong nahisay-hisay mabana mang ada po rohami baik maju bang iya yakini jauh dari dirimu, kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindunya hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu, kalau diriku selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalau lagi tak dapat bertemu saat begini alangkah senang. Sayang disayang di bulan seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di bulan seberang, kekasih hati jauh disayang. Selalu padamu kasih yang kini jauh, diriku yang kini jauh.
jauh dari dirimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kasongani maraja nami, di hamu udah nami marga sedangkan bolotuk kasongani di haroro di burumu. Iman apa jagar hon ulun di pariban nami on balas marwani sida songani matulok. Kami sedangkan rapo ang kabariban namin. Dahil mubi may nang dihamuna akarobo. Raja namin nung takas sudah kami holong din. Hamuna na magdindin. Nakininong nga rin sa tamuna. Dalam di tangan muna mamohol, guru muna ima paromay namin. Yan ang kong namin ima nagabi wala muna. Takas do'y huweri kami kurang. Walau pangkat otak ni bintang 5 do. Alay hubasahan tamu. Mulai siya bintang 1, bintang 2, bintang 3, 1, bintang 5. Kas rohan namin. Wala tayong Tapi may jaka pariban na. Boleh tu songoni be. Kebetulan pangapon namin nung hujalo fasulio kami na pinasama ini. Songoni ma, tulang. Ulihat ang baru. Ano nga si Ko Nauli, naringgan. Tu promosi nami. Asabay ma, hata Nauli, hata naringgan. Kita humultiyo, baik pangwatan, baik studio torsotu hata. Baik po. Di hamuna rajai hula-hula nami sitangka. Raja nami isun adong lupas paham. Lima tulu-tulu si pangan. Kalau tu songonope, nabui hupas paham. Asa titim mana tinopa dan golang pangarahukna. Otik mana susadia dina hupas paham. Amat tadi batama angko namanggohi pasu-pasuna. Sidok buti kami raja nami. Ulihat ang baru. Dalam kamu ma. Di hamon baru namin. Masalah rohan namin di tikyon. Imam berhiteun ulaun di nama calo paso-paso siyan gereja. Kaya namin rakdo baru namin. Alani humasahat kami son idah nalas do de kisitiyo. Tiyo makapagsauli na kapasamutan. Ho makapaso-paso na siya na mataribatan na piluan na nata-arap na kinisang gereja. Sahat tu baru namin do kaya namin. Songon hatan dito. Tiyo na naman do si Titi so pagulang-gulang pangarahuna. Otok sa dia be amang baru na humasatan verde kisitiyo. Saya mataribatan manggogi dia musuh de pinasona. Jarak kita. Jadi soalnya ke pangkohina amang baru dia mau masahat tabe si Johor kurang. Rawson na baru budi. Kamu nak kutulang mo si. Di barang namin na dua. Takas sa tahan namin nakking. Pagdawakan di kaw na kamaranggi. Ima na masyara paso-paso parang sarapet pa muna dua sa kirang tuhat tabar ka na pasanay. At ang alaniro mahami tulang muna ang bulan na sa karatulis pajitas. Hindi mahami tulang mo. Asam dia sampar na burulu kang tuduruk kamu dapat kapal naromak tuturok kamu manahubul na tiyo. Dekes tiyo asa tiyo kabari demu tiyo pasara mo to kramayo mola ka dito kamu manang di patah parsorahari si tiyo ma mual tiyo tawag muna. Tidak kena tua sitin laki nova ma hurung les luma mola sono kena tupa. Dekes tiyo ada pemu yulat kasedario tutong masih datangnya kita matara datama tutong namang tuan kepas-pasuna. Mari atema. Habis ya tulang muna ihobere dohot burunami kelas rohanami dinam ihot perpadanan marhiter ribere baru napi nukamuna tu pahami do ison deke si tio deke sahat deke si dulu dalam yang nami mohon sahat mapatawa sare muna satu saur matua murudul rumah hazor maun orak nion tujuluanon dohot di atas idan nalas las mabarengan kadrium muna mamula akau ulang muna siganubari jala pinggan nahot hot mapasu-pasu di Batam jalong muna olak nyon joloanon tangyang na perenami do guru nami asa pusuk di jabi matu pusuk ni simarlasuna molotung sonok be na boitar patu panihani akada tulangmu
Amatta di batama manggohi pinasuna. Sidoboti martoma mauliate. Ajala. Jama boru deke simuduru duro aku niulah si godang rabuo muduru durana doho boru di hamu hato hamu nadili litiang dormu sai marabui juan mahamu boruku hasian ingot maakapo dao aku nitangi yang namar linangi haholongi mainan helang namio tikisonang manak susah boru hasian martia jarang mandina kuburan di hamu sai roma tuai tujolomu bodang di harutan parasan di satuan berjuho marna kota jalanan baseret marohanku tuhangi sileng damai asa sai orang soinan rabdohon helaki sahat sauma tua boruku hasian ingot makapo dao aku nitangi yang namar linangi haholongi mainan helanamio tikisonan mana susah boru hasian marsia jarang
Maria Sigaw, dohot marulas ni Rohan, dinang Ojar, Kardongan Saripion ni Borika, du anak ni Kuriay. Tangyang nami ang giyak ma-ripe, nahasea ripe na daulat, songon nagabitiruan na sida mangihutom kalawag ka ni Joseph dohot Maria. Manang songon dia, bedat na sila sinurahan namin. Songon ganti ni ulos, kada ni holong tu keluarga si Tanggang, dan sudah burung na sasako jadi palia, dan sudah tanda holong siang kuriata, natape rapi di tangan sosadia. Si gabi-gabi si horas-horas. Asa di dalam kami, sebelum kami, para anak tok berburu, baik dan nama musik nahu partisip. Dinaung hujarohami isun sinamok na gudang siang borutai helatai sisada boru ruhita sisada hela jadi boru tuppe songoni nuaing na bohu pasahatami di sinamok na hujarohami lasmarohani rajai dihitan marang-marangki ahanami nuaing songo tulang ni hela nami songo ni man way kupasahat tami tu ama nami si pulot mauli ate ma di damang songo ni man way pasahat pasahat pa lang pasahat Diamu anggi nami sang ya abe las nami lohot disebut ada budak kita saat kamu dua hari siang pasukan sosoni mana Tuhan ibu kai bisa lo kamu siang gendeng keluarga si lagi pesantren tuh melihat di mana Tuhan anda tuh pagari nanti nak kota buan hari ini aduh kepala lo bukan nama tidur gari juga di kaki masih kau dulu betul jadi ngalas Tuhan anak bapak kami mari petuam mana tuh betul soni majo kata nami tuh haha tuang dinami setengah mauli ate mama mauli ate baru nangpe dapat buru di Tuhan termasuk ada buru kuda hoy nangga iya keluarga nakama keluarga si orang Tuhan mau tuakari namanya molor rumah tangga itu biasa lo siler ada duit di persoalan mulai lo iro berek komengan tonggo bapak mau bawa tuai nangga tu ngasih standar kulai nangga tuhami do horo iro berem sono iro hela bapak din wasahami makatai tu hela nami berek kinangga jadi di pasu-pasu Tuhan na para sari peong muna di ramoti mahamuna di pasu-pasu mahamu sai maranak marboru dongata sauna Tuhan atur haluka to kito dunilo buat hati itu kito dunilo mo penggesar na Tuhan bapak tahu po to bahoku saat na namar ini saat na marno betul itu siro na nami tuho inangga boruku nakiring dakuro ko boru tangkang mo na boru tangkang to boru ko de iya jadi malas rohani hani salu na babat Tuhan so na makilingan ni matangnya ko rupak diwata asa diwata na mangaramo di keluarga muna tuaka hari na ini nangga dibola na tuwa si Toro di dulu di purba tua tangyang namin ang tuwa na mau tuwa babu aku tamay saur na betul so ni mewa aku anak ini na mauli ate mama mauli ate mama kabita ba ko tayo Sini dati. Dami. Ani ando pagawe na ni tabu-tabuan. Ari ni hala na marang gino gawe alam nga Marci Paulo. betul Atong bain daw lina rin gani si tortoran namin mo. Bain.
Setawi malam amang berjabang, setawi mainan hilang seriba, setawi di hamuran bakal kasa hujan naruh tugas tahuju di anak namyo lunga udu behan tolong berburu maka betul kamu na tulang di kale ala obat sahaja kita merah kubur araku joro muna naliat naro nawataku tulung di sebelah surah di dalam hati timaraku dia mata basu-basu dan di aurunan baik pacaran direre sabdoi baru dikuna baru seberi ala bere sabdoi baru dikuna baru seberi ala bere sekali malam malam berjabang sekali mainan inam seriba sekali di hamu kalian naro saya horas silabe Lanti soru saya sahatna berdua tenangga horasna Orat, amang baru, aboy. Abang betul, langsung kita betul. Jadi amang baru, Gabe. dison naik pasator nami mak. Di naung masyarakat naung dinadengkan Pak Oribe, anakmu naung baru nami. Agiat matutu di pasok-pasok di bata. Di yarak kotai para anak marborok. Jadi ope bagi ima rohame pasahaton ulos pasamot ulos segajang umur di hamuan namang baru badak kamu sarap tua pasok-pasok ni mata di bata. Ina mo tamu nama akan naulina dengkan tujuan narion marhide idos rohatan di nong tapukam na senarion na marhuda baru sohatan na tua ngasaha solo sahat tubot dia ngasaha nauli ada nadengkan saya roga tu ida suri panggabian Matutu. Bagi baru na pasalongan firma terdini hamus dia kamang baru nami dapat tambah akan nauli nadengkan jadi open baik mamang parmusibo Gabi. nadengkani lima ada kesatani Uros pasado, uros mangisi dan rapuo. Pasado kumatu hoy sirasabo, pasado kumatu hoy do binaribo. Bagi hati Tuhan, mari hidup uros pasado. Anggia mai masih berjalan horaso, ya bebek sarunga tua hidau. Aku nada vedelantu, baru kiru nada vedelantu. Masih juga kita dia cara huruf, batu rehi dari antara huruf dengan. Kabasi dengan bahasa siap, kaulah mau nasihat Tuhan, kaulah mau nawasi mahongan, rata ulu hitam nol kedua. Abang baru nami
kunwai. Sok songoni di kelaku. Di hari sedario nunga resmi kamu matzalo pamasumasuon siat joron itu hartai. Anggi itu saya kabuk mak akan diluangmu lupa lagi dalammu. Alaya rong saudi. Udah itu. Wah, katanya kedua nama itu masih amin-aminan ini sama lapak nih kau. Masih dekola sama suai lobe ya. Moro nungi ulah kamu dan gue. Asih marwan itu ah. Nabo makan sinalahamu, nabo akan diluangmu. Marang nasangod dia be elakor, ikona jomblo. Suatu murah-murah murah-murah. Behol bela. Pak, murah amat dok. Kang nama pasatok pinap be. Pardonganmu. Suatu ngarong laro hamle. Kene salah tu burukon. Marang nasangod dia be. Iko berjuang loho hela. Asa dosurhan do burukon ate. Nami ma ulas sela. Tuhan mula dua. Anggiang matutu. Asirohan itu kan. Katanya dua mat do. Dua lak ina tuh sekoruk. Dua buah nana mamu dua borong. Dua mu metong saung dua. DOP amang permisi nami. Pasaton nami ma ulas sela. Paso nomor. Siado babi malo maho manu si batu ami boru hasiaku asa tadama hoira boru di raja Ingat maina di hata koraki Sayingat ma di badan na di utupi na di garejai di dolami balindai Kuso jadi bersirah baru hasiaku Idohatani Tuhani Idikyo pasaton nami ma songo matar hela. Kemudian itu do. Molo adong asiulaun na uli, asiulaun na denggan. Pakai umum mau hela tu pada data dah terumudi di tongong-tongan ni kamu marga sinaga. Songo ni ma hela mau dah tengah pasama. Bila sadari Tuhani Sohoi siranoni Posna roham Idan porumi Doang kugabe sama dua Isang ulas nalas si pasaton namin. Anggo mamasu-masu di batama panggilan namin. Emesi tabatua perlingkuman si borok. Di bataro si lewatua horos mahmudi parorot. Pasat, baik bu. Oke, baik. Iya. Ya, itu di like dulu itu. Sun kami bro, bottom. Mulai. Bah, boleh saya iwan. Masuk tuh. Bah. Dusmar kamu dah. Dusmar kamu masih juga kamu dah. Narongat ka perbeda-bedaan dulu. Kita nggak mulai itu kesel dia jadi mulai. Aju betul Ini nanti itu ya cerita sudah belum mau sih. Saya dapat pasal dia mau tujuan hari kira mau di luar tong rumah tangga muna. Saya atas bangun di gigi dia dorong muna sarma sarma baru di pada. Babu. Musik. Asasan ulason. Musik Ayo, Regina.
Di batak di paradato, bersoni nang di bersama, berdame-dame di ganut-ganut, sudah mapar tujuan. Beriya puta si jolo-jolo tu, di ngomong niat cara berbudi, di ngapain dari hanadon, di si ganupari. Memang orang sehat dong itu. Aku mesti mikir. Sun, masa lo ulos na kung gua. Dua si kawan kawan ini, mau semua itu. Mengiberi kamu apa kumato? Dia oke promosi nabi. Pak Jogo. Lebih. Asa sangat di ulos. Masih pas
dihamu pariban nami alay na hupang iduhami jo mahap tuhamu na martinudohon marga sinaga nahudapotok kami nadongyo guanon ina martinudohon di pariban namyon mulai kagudang masidohonon nami tuhamu amangda pariban nami sinaga suak songoni doho anggi nami berusitang ilas ni rohanami gabe husang aja hami do gabe pudi hami siap berus hula-hula tau asa takas tetep tedau mohami niam memang bolo anggikon ay tadahami bolo ay boto marga marbon o nay boto ni alak ni marbon o nay boto ni alak ni malaw suak sangoni musi do aktanas alay dihaoma pagban bawah marga sinaga gabi buhi ta marpariban marga marbud doho marga sinaga alaniaha alana yala podo pariban lagi ulangan ono 22 tahun ape marumur mora 27 tahun ada sanggup bekan 22 itu 27 tahun alai manang bohape ala nang ijara hamuna kini pacu-pacu parboga suci odor-odorata asima rohani amat debata saya tua anak mahamu tua boru dongamu main atau tarubai paribai kupasahat tamian non ulos ni badan mau ulos ni todi godang rabuna songo dia jumlah ni rabuni uloson songo ni mapuk paramote amak paramusik asa kupasahat tami ulos ni badan ni pariban nami ulos ni todina bak jamang naho partusi baik Ayo leleng ibad ko. Iya.
ada memang. Ba tuk so dia benda boy pasahat arisani ba nasmar hatta so ni manai artina arisan aris sudi ini artini arisan ba risma hata dauli hata nedeng kan paso-paso na tata na calomuna siya amata pangulan di Huria saya debok kumay pakoron paso-paso na idi hamu so ni manai bye bo parmusi hasa hata ni ulos siya arisan mo bye